Бүгүн бастакы вице-премьер уонна тыа хаһаайыстыбатын министрин эбээһинэһин толорор Петр Алексеев суруналыыстарга быйылгы кыстык түмүгүнэн пресс-конференция ыытта. Онно соторутааҕыта ылыллыбыт тыа хаһаайыстыбатын сокуонун, киин куоракка агропоезд тэриллиитин, Саха булт аһаҕас акционернай компания тириини таҥастыыр производствотын туһунан уонна да атын хайысханы сиһилии сырдатта. Тыа хаһаайыстыбатыгар тахсар үтүө да мөкү доларыйыылар буоларын курдук болҕомто кииниэр тураллар. Пресс-конференция кэмигэр журналистар бу салааҕа тахсыбыт быһылааннары сиһилии ыйыталастылар. Бу сүөһүлүү татахыбыт ити Сипсеп баһана хаһайыстыбатыгар Уус Алдаҥҥа уонна Сайдыы хаһайыстыба кооператив хаһайыстыбата Уус Майаҕа ити хаһайыстыбалары кытта чопчу үлэлэр бара тураллар уонна дьэнник холобур инники кыстыктарга хатыламматын туһугар эмиэ үлэлэр бара тураллар диэн этэбит. Бастатан туран биһи тыа хаһайыстыбатын министерствотын өттүттэн кинилэргэ сорук ыытылаан турабыт. Бу государственная поддержканы кинилэр туһаммыттара, бу государственная поддержкаларын төнүннэрэллэрин өттүтүгэр. Холобур, көҥүл өттүнэн төнүннэрбэт буоллахтарына, тыа хаһаайыстыбатын министерствотын өттүттэн биһиги суут нөҥүө ити боппуруостарбытын быһаарсарбытыгар тиийэбит. Уус Алдан баһылыгын уонна Уус Майын баһылыктарын отчуоттарын истиэхтээхпит.